Nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei, rumannan. Nos ta kla, kompletamente kla pa drenta e lès di dia di awe, ruman. Risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce, Edmond Isidora, direktamente for di studionan di Solucion TV, sperando ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta. Nos ta bai drenta un lès nobo, pero promé ku nos drenta e lès, manera bo a primintí bo ayera, ku nos ta obedesé for di e buki lès di Daniel. O dikon e buki lès aki? E buki lès aki pa ami e ta kuadra ku mi prinsipionan. Mi no di bisa bo ku mi ta un kristian. Bo komprende? Bo mes ta nota. Mi aktuashonnan ta mustra bo ku ta un kristian mi ta. Si e ta kuadra ku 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 mi prinsipionan. I e ta un buki lès ku kada kuartal e ta wòrdu saká. E no ta wòrdu Saká pa kualkier hende tampoko. No ta Juan Bimba a skibi e buki les aki. Solamente ta ta un par di hende ku ta supos di sa mas ku mi den un komité, nan ta evaluá e les i sak'é afe den Beibel tres'é pa nos. Ami lo por hasié. So e tempu mi no tin. Bo komprendé? Mi ta masha gradesido na dje. Pero apesar di tur kos. Mi ta pone seka no, ruman, ku Dios a baha for di shelu, el a skibi e dies mandamentunan ku su propio dede, ruman. Si kere bo ta komprende kiko mi wen ku bo, e no a skibi e buki aki ku su propio dede, i e no a skibi e Beibel ku su propio dede. No komprende mi malu. Dikon el hasié? E tin su pakiko ku el hasié. Tur buki ku sali ku no ta Beibel, ami ta konsider'é komo un lus chikitu for di e Beibel. E Beibel ta hende inspirá dor di Dios a skibié. Pero salbashon no no ta den niun di nan. Salbashon ta den Kristu Hesus. Aleluya, amen. Ok, mi ta kla ku e parti ei. Anto awor nos ta bai drenta den e les, e les. Lo shama e kaida di Babilonia. Kiko nos por siña tokante e kaida di Babilonia di Beltasar? Ku ta mustra na e kaida di Babilonia di fin di tempu. Aki tambe kasi nunka na komienso mi ta mi ta mi ta komentá riba e e komienso di e lès no, pero mi kier a bisa aki na e e e tèks ta kuminsá bisa ku e kaida di Babilonia, pero Beibel aki den nan aki ora bo resa mas tantu den Revelashon e ta bisa bo e gran Babilonia, es desir. Tin un diferensha segun mi. Pasobra e Gran Babilonia ta duna bo e e e e pensamentu, e neiging ku e Babilonia ta muchu mas grandi ku esaki. Ban bek, e kaida di Babilonia. Kiko nos por siña tokante e kaida di e, tende, di e Babilonia di Belsasar? Bo komprende ke mi ke men? Unda mi ta yegando? Ku ta mustra na e kaida di Babilonia di fin di tempu. Ok. Nos ta bai awor lesa Daniel sinku binti i nuebe i Revelashon sinku binti i nuebe te ku 31 i Revelashon dieskuatro ocho, diesseis, diesnuebe. Daniel sinku nuebe binti i nuebe ta bisa e ora ei Beltasar a duna òrdu i nan a bisti Daniel na skarlata, ruman, i a pone un kadena di oro na su garganta i a saka un proklamashon tokante di dje ku e tabata tin outoridat, ruman, komo e di tres gobernante di e reino. Kosnan grandi a koitá, ruman. Bo por imaginá bo nan kohe bo prezu bai ku bo? Kiko ta drenta den bo pensamentu? Bisa mi. Kiko e kos ku Dios ta hasiendo ku mi? Semper mi a alab'é, mi a ador'é. Dikon Dios ta laga mi prezu? Wak, Dios su pensamentunan no ta di hende. Wak, kiko ta pasa ku Daniel aki? Hm? E por imaginá un kos asina ei? Amo, Dios ta grandi, amo. Ok, ban sigui. Den e mes un anochi ei, Beltasar, rei di e kaldeonan, a wòrdu matá, rumannan. Asina Dario e Medo a tuma e reinado na e edat di mas o ménos 72 aña. Ok, esei ta parti di Daniel. Awor nos ta bai den Revelashon. Revelashon, den nos bisa bo, semper Revelashon ta un buki ku, no Revelashon so, e Beibel kompleto. Fi ora bo habri e Beibel, Pidi Dios bai ku bo. Laga e revelá bo ku lokual ku e ke pa bo sa na e momentu ei. Revelashon ta un buki ku bo tin mester mester di revelashon di Dios pa bo por komprendé. Ban resa Revelashon. E ta bisa un i un otro angel, un di dos a sigui bisando, El a kai. Ta komprendé ku mi ta bin ku bo? Para. E ta bisa un otro angel, un di dos. Fe ora bisa bo un otro angel, un di dos, bo tin ku komprendé ku tin un angel promé kuné. Esaki ta su di dos. Kiko el a bisa? No despues di esei ta bin esun di dos? Of no? Laga nos sigui ruman. Nos mester sa si kiko esun promé a bisa. Si nos tin ku hasi nos huiswerk. No, ok, el a bisa, El a kai, ata e gran Babilonia a kai, esun ku a hasi tur nashon bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat. I e gran stat a split na tres parti, i e statnan di e nashon a kai, rumannan. I e gran, awor te koño ta ariba, a parti ariba, awor i e gran Babilonia a wòrdu rekordá dilanti di Dios pa duna e kopa di biña di su furia ardiente. Dios ta rabiá akinan, rumannan. Ora bo tende ku e furia ardiente di Dios, no, no ta kos chikitu. Pasobra pa Dios yega einanan, ta hopi kos mester a pasa, hopi prueba mester a pasa promé ku e yega einanan pa e aktuashon aki. I el a grita na bos duru, bisando, Ata el a kai! Ata e gran Babilonia a kai! El a bira un lugá di biba pa demonionan i un prizòn pa tur spiritu impuru i prizòn pa tur para impuru i abominabel. Ora e bisa e gran Babilonia a kai, el a bira un lugá pa biba pa demonionan, ruman. Imaginá bo, wak ayariba nan na Daniel ayá, no? E lugá di biba, el a bira un lugá di biba pa demonionan i un prizòn pa tur spiritu impuru, un prizòn pa paranan impuru. Kos pa nos para ketu i studia, ruman, nos tin ku studia Revelashon, nos tin ku studia pa nos keda kla. Ok, ban sigui. Kual sea su falta, Beltasar ta un hòmber di su palabra. Asina ku apesar di e mal notisia, E ta enfatisá ku e interpretashon duná dor di Daniel kua ta e dikon ku el a ortogá e profeta e regalonan primintí. Ta parse ku dor di atmití e bèrdat di Daniel su mensahe, e rei implísitamente a rekonosé e realidat di Daniel su Dios. Pakiko bo ta bisa? E rei a rekonosé e realidat di Daniel su Dios, pero ki ora el a rekonosé? Ki ora abo, ami ta rekonosé e realidat di e Dios di Daniel? El a rekonosé muchu lat. Ta ke kosnan aki ta un lès pa nos, rumannan, pa nos no pèrdè e bida eterno di bai biba pa eternidat huntu ku tur nos ser kerínan, rumannan. Ban sigui. Kuriosamente, Daniel awor a aseptá e regalonan ku el a rechasá promé, probablemente pasobra tal regalo ya no por tin influensia mas su interpretashon. Ademas, na e punto ei tal regalo ta di signifikashon dor ku e imperio ta na punto di kai. Asina probablemente komo un asuntu di kortesia e profeta a aseptá e rekompensanan sabiendo tur tempu ku e lo ta e di tres gobernante di e reino pa solamente un par di ora. Ok. Eksaktamente manera a wòrdu anunsiá dor di e profeta, Babilonia a kai. Anto el a sosodé masha lihé. E kos a sosodé lihé, rumannan. No ta lokual ku Revelashon ta papiando, no? Ok. Miéntras e rei i su suptidonan tabata bebe, bebe for di e e kopanan santu, E siudat a kai sin un bataya. Di akuerdo ku e historiadó Herodotus, e persianan a koba un kanal pa desviá e riu Eufrates, na saka e awa, i a marcha drenta e siudat riba e bòm di e riu. Nos komprende akoi? Nan a marcha drenta fásil. Ora nan saka e awa for e Eufrates, kaminda e e e laman, e riu a keda, a keda un buraku i den nan a drenta ruman. Fásil, fásil. E mesun anochi ei Belsasar a wòrdu matá. Su tata, rei Nabudenes, e e para, para. Su tata, rei Nabudenes, ami no ta komprendé òf ta kiko. So e ta bisa ku nan su tata Nabudenes. Paso ariba ma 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 resa ku Belsasar su tata ta Nabucodonosor. Ah, asina ta skirbi asina mi ta resa. Mi ta wak studia, sigui studia wak kiko ta pasando aki. I su tata Nabudenes a bandoná e siudat kaba, entregando su mes mas despues na e gobernantenan nobo. Asina e imperio di mas grandi ku humanidat a konosé na e punto ei A yega na un fin. Babilonia, e kabes di oro, se foe, no t'ei mas. Oh, hopi oportunidat a wòrdu duná na Belsasar pa konosé i hasi e boluntat di Dios. El a mira su abuelo na, te aki trobe, el a mira su abuelo Nabucodonosor. Ke awor Nabucodonosor ta abuelo di Belsasar? I don't know. Ya, tal kos common, bisa mi, kiko ta pasando pero? Of mi tin keda studia mi wak. So ami resta tur biaha ku tabata Nabucodonosor ta tata di Belsasar. Oh, kinan ta resta? El a mira su abuelo Nabucodonosor wòrdu ekspulsá for di sosiedat di hende. El a mira e intelektonan den kua e monarkanan orguyoso tabata gloria wòrdu kitá dor di esun ku a dun'é, Dios, no? El a mira e rei wòrdu ekspulsá for di su reino i bira e kompaño di e bestianan di mondi. Pero Beltasar su amor di dibertishon i glorifikashon propio a eliminá e lèsnan ku nunka e mester a lubidá. Anto el a kometé pikánan meskos ku esnan ku a trese señalnan di huisio riba Nabukodonosor. Wak! E koi nos ta mir'é klaramente awendia. Bo ta papia ku hende. Bo ta prediká nan, nan ta den nan asuntu, nan ta den nan divertishon, nan ta en interes den tòl di kosnan di Dios. Te koi ta pasando aktualmente òf no? Oke. El a malgastá e oportunidat ku gentilmente a wòrdu duná na dje, neglishando na usa e oportunidatnan den su alkanse pa sera konosí ku e bèrdat. Esei ta palabra di Ellen G. White. Awor, un pregunta, Ki oportunidatnan nos tin pa sera konosí ku e bèrdat? Kiko esei ta nifiká? Na ki punto nos por bisa ku nos ta konosé ku tur e bèrdat ku nos mester? Danki rumannan, danki di a pasa den un lès pikante, un lès ku tin yen kuminda spiritual. Ami el a yuda mi bon den konosementu di e Palabra di Dios, e bèrdat. El a habri mi mente pa mi por komprondé kiko ker a splika mi awe. Mi ta sigur ku el a hasi ku bo tambe. Pero den momentu aki mi ta pidi bo atrobe. Awor ku bo komprondé ku Dios ta duna bo e oportunidat pa komprondé su Palabra, no sea egoista. Nos ta sali eifonan i parti e Palabra pa tur esnan ku ta den nesesidat. Si bo no por sali ku ta share bo ta bo por share, no keda hasi así. Share ruman, hasi lokual ku Dios a pone na bo kurason. Si nos no hasiele, e ta pone e piedranan mes papia i ta un bèrgwensa. Ami, Boyce, Edmond Isidora, p'esei mi ta testifiká na boso riba e dia aki, awe, ku mi ta inosente di e sanger di tur hende, ruman. Mi a hasi mi parti, hasi di bo. Mañana, mañana, ke hay mañana? Palabra kuminsá, a kuminsá gusta e palabra. Mañana nos tin e resumen di tur lokual ku Dios a siña nos e siman aki. Anto nos tin ku bisa awor, te mañan ku Dios su poder.